Добър ден, доктор Кемуш, да влезам! Але, доктор Кемуш, да влезам! Доктор Ке сен ги узел танчарката пред една недела шо дойде. Сен ги узел. Кога сен ги узел, не можем да се сетам. А му сен ги узел танчарката. Не се секира, жива су. Диварея, доктор Ке, от диварея съм болна. Какво? Диварея. Мислиш диарея? Е така кажа в доктор Ке, диварея, диварея. Сериозно? Може ли ти имаш? Иначе от пат нямаше. А, то доктор Ке. О много мислене ми е то. Какво? О много мислене? Да, доктор Ке, много просто. Маш ми мислев дека ке ме промарши со пепелярата, ма ме погоди. Ах, мори се, Ивизо, не знахме. Ето си да кажеме, која пчина ти ги трепеше? Не се знам. Иначе? Еде мора да пишват во книжулето ви ти. Леле, жива на нису. Сум ти ги сгрешила, се Ивизо. Лежи ти све, кажи шо си ми запишвала. За нерви, Сенгюзел. За нерви сум ти дала. Ай, доктор Ке. Леле, доктор Ке. Зато јас, цела куќа, ја испострав, ја изварвам са фич гајлене ми е.